Kintu ang prothomono khoma prarthi, tamni bagwi hinba chini je tinini program ni phase 2 ni system dayo tei kisa wngna tongmani chini tini duita ni program je kaisa wngkha teacher and guardian ni tei hwnkhe chini oroni chini MLA borom gwnangjwk phaimanjak phaijak chini Swapna Debbarma madam ni je kabai khukbai bono aswkni sanang kwrwi je chini o school no nungwi, Santikali Mission School no nungwi bini soi sai no chwngno je bench, chair, table bo MLA manmani loge loge no chini o mission no bo phai chuba phaimani bagwi oboni no twiwi bono chwng je khaiwi borom rinani tongmani se harai khe chwng khaimani bagwi kubui khoma prarthi madam ni oro. Jai hok, tinini chini sobhani sobhapoti ebong chini Gurudev ni songstha bo chini buma kotor chwngno naikolwi tongnai sukhe dukhe chwla Jirania ni khe ashram simiya. Teibo chini Tripura rajyoni Gurudev tongphungni bo 14 ta ashram. Teibo tabuk chwng mane kwtal kwtal khulukjakmani je ashram rok jotonino bo khabai khukbai je chwngno naikolwi tongnai, chubachu khai tongnai chini buma kotor borom gwnangjwk Pabitra Bhakti Jamatia Mahasoya, chini sobhani sobhapoti no ang khulumo. Tei tini phai manjak phainai chini o kisasa panda dai yo chini o tre elakani Mandai Bidhan Sabha Kendroni MLA borom gwnangjwk Madam Swapna Debbarma no bo ang khabai khukbai hambai khe khulumwi yapharo. Oro teibo phai manjak phaijak chini oro bishisto somaj sebi rok. Jotono no oro phai manjak phainai chini otro elakani somaj sebi rok, ani sohokormi, English medium, Bengali medium ni sikhok sikhika tei obhibhabok obhibhabika brindo ebong joto o Santikali Mission School lo porinai porinaijwk tei chini o Santikali Mission ST boarding house o tongwi porinai chini oro Jirania Khola Higher Secondary School o tei chini oro Khumulwng Degree College daio bo chini ashramni torof bai kheno onek chhatro rok tongo oro je porinai joto chhatro chhatri rokno bo ang tini o onusthan-o khabai khukbai jotono hambai yapharo. Bortomanoi chini o mission tabuk 2024-25 academic session-o chwng jehetu government ni under tei, orthat bishesoto Tripura ni je chini Tribal Welfare Department ni hoite je boarding house ni, obo ST boarding house, upojati chhatrabas hisabe swikrito, oboni bagwi bortomanoi 203 jon, 1 hoite 12 jora tongo, tei bini bade bo college o porinai rok oro Khumulwng Degree College o paanch jon tongo. Bortomane total 208 jon tabuk tongo. Oroni bisingo chwla rok wngkha 129, bwrwi rok khe 79 tabuk bortomane tongo. Tei chini mo school ni hwnkhe tabuk bortomane 1 to je 8 ni bisingo chwng omo aste aste chwng 7 ni simi omo kha, aste aste mo throughly no English medium ongwi thangsinai chini senior district bo, aste aste high school bo, hwnkhe chwng twrwk twrwk khaiwi obo tabuk bortomane jodio Bangla medium, English medium, SB school tongo, Bangla medium rok khe tak 7 hamansa de 1 bar thangkha, 7 2 bar thangkha, hai kheno aste aste khe o bebak English medium omo kai wngwi thangminai. Hingke Bangla medium ni satro rokbo jara oro chini oro jehetu government school gana tei tongo, borokno porinani subida chwng omo khai tongnai. Hingke chwng oro kwrwi bwsarok phano chwngbo joto sombok ani purboborti bokta secretary bo sai thangkha. Bwkha tongwi bo yaksukya ni bagwi chwng bwkhago tongwi bo kwrwi hai khe wngwi ma tongkha. Tobo chwng khabai khukbai chwngo chini elakani bo chini MLA rokni sohojogita bai chini TTAADC ni bo hindi government ni bo hindi sohojogita bai chini oroni jara management committee rok tongnai borokni saktarmani bai bo Gurudev ni bhokto brindo sisyo rokni chubachu bai bo chwngbo twrwk twrwk buini hai khe aswk high level khe chwng wngmaya phano chwngbo twrwk twrwk chwng wngnani. Biseshoto oroni bisingo chwng wngkha sobchaite bisi kwrwini bising phano chwng sikyano chwng sobchaite sudo ha saka daito dhormo bisingo wngya, sikya bo jibono nango, somaj seba no shreshto dhormo. Oboni bagwi chwng pahar pahar ni chini oro je Santikali ashromo je porinai rok, bisi bangni kwrwi rok, bisi bak remote area ni pahar jagani ta Dholai district, ijang Sabrum ni hindi, Bilonia ni hindi, hakchal hakchal ni mane satro rok no chini oro to bisi bak tongbaio. Tei chini oro ni je bebosta to government ni je khai mane declare ni onusare no chwng ong khai tongjago, teacher rok ni salary rok bo chwng government ni level mani guideline ni onusare no. Tei bortomano